K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kisutq'iik li Jesus Galilea, nujenaq rik'in xwankil li Musiq'ej, ut kisutunk resil sa' chixjunil li na'ajej a'an. Naxtzoleb' sa'atqeb' li xch'utleb'aal kab'l ut nak'eemank xloq'al xb'aaneb' chixjunil. Naq kiwulak Nazaret b'arwi' kik'irtesiik, ki'ok sa' li ch'utleb'aal kab'l sa' sábado, jo' k'aynaq xb'aanunkil ut kixaqliik re xyaab'asinkil xsa' li Santil Hu. Kiq'axtesiik re li xhu li propeet Isaías. Kixhir ru ut kixtaw li raqal b'arwi' tz'iib'anb'il li aatin a'in. Li xMusiq' li Qaawa' wank sa' inb'een xb'aan naq xinxyul re xyeeb'al li chaab'il esilal reheb' li neb'a'. Xinxtaqla chaq chi xpuktesinkil resil li kolb'a ib' reheb' li wankeb' sa' tz'alam, chi xyeeb'al resil reheb' li mutz' naq te'iloq wi' chik, chi rach'ab'ankil li rahob'tesinb'ileb' ut xpuktesinkil jun santil chihab' sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Chirix a'an kixb'ot li hu, kixq'ajsi re laj k'anjel ut kik'ojlaak. Q'es ruheb' rik'in li Jesus chixjunileb' li wankeb' sa' ch'utleb'aal kab'l. Toja' naq kixtikib' xyeeb'al reheb': Li tz'iib'anb'il aatin a'in li toja' xerab'i, xtz'aqlok ru anaqwan. Chixjunileb' chaab'il neke'xye chirix, nalaje'sachk xch'ool xb'aan li xchaab'il aatin na'elk chi xtz'uumal re ut neke'xye: Ma maawa' tab'i' a'in li ralal laj José? Raatin li Qaawa'.